Tervist, mina olen siis Mihkel. Mina olen kaugseire nooremteadur ja tegelen siis metsandusliku kaugseirega ja olen ka ise tudeng, et tudengina mulle endale väga hea meel oli, et observatoorium aitas mind praktikale 8 aastaks Itaaliasse Euroopa kosmosagentuuri, et seal ma sain kokku puutuda väga suurte projektidega, et nemad keskenduvad ikka see kliimamuutustele ja näljahädadele ja põudadele ja kõigele sellele globaalsele ja lisaks on see, sain kogemusi ka konverentside ja kõige no, väga mõnused suureid observatooriumile, aga lisaks seal olles kuidagi juhtus ka niimoodi, et minu väikene projekt algas seal kobraste uurimisega, et siin on minu maakodu. Siin on järvedest, on alati koprad elanud, aga mingi hetk hakkasid koprad levima edasi. Et siin on need aastate lõikes näha, et kui kiiresti, et mõne aastaga on lihtsalt koprad üle võtnud suured metsaalad. Et ma mõtlesin, et nagu koprad, et kui meie ei pand tegelikult seda kõige suuremat ala isegi tähele, et see mets lihtsalt hävinis väga kiiresti, et mõtlesin, et äkki kuidagi saab neid kiiresti ja lihtsalt tuvastada, et selline metsakahju nagu ära lõpeks, kuna nad no, palju näevad kiiresti, on ikkagi närilised, et vahel on neid nagu isegi keeruline märgata. Aga mõtlesin, et seda võiks teha kosmosest, aga miks just kosmosest, kui me vaatame neid pilte aerofotode pealt, et nagu siis on nagu ju tundub, et on palju lihtsam neid vaadata lennukilt tehtud piltidega, et see resolutsioon on nagu kehva. Aga tegelikkuses kui me vaatame, mida see satelliit meile siis võimaldab, et kui need aerofotosid tehakse, on heal juhul võibolla üle 2 aasta saad sealt ühe pildi, siis satelliit käib ikka väga tihtiselt üle, et nädalas saab vahel isegi mitu pilti. Ja lisaks ei ole ainult nagu roheline, sinine, punane valgus seal, et meil on lisaks ka palju infrapunavalgusi ja neid valguse vahemike on päris mitu, et näiteks see pilt siin on sellest samast koprametsast, et seal on meil siis, see on nüüd NDVI see on nüüd NDVI pilt, kus on ka kasutatud siis infrapuna kanalit selle pildi tegemiseks ja siit on kohe näha, kuidas see koprala nagu paistab nii selgelt välja, et kui me vaatame siit niisama, siis ta nagu sulandub tegelikult selle loodusega suht hästi kokku, et nagu aru saada, et seal on nagu kobras, lihtsalt tavavalgusega pildist ei saagi aru, aga siit see infrapuna valgus nagu aitab meid nagu väga palju. Lisaks on satelliidi eelis veel see, et hästi suur ala korraga pildistatakse ülesse, et see lendab kõrgelt ja nagu palju asju saab korraga vaadata ja lisaks on nagu pildid on nagu kvaliteetsed, et need saab oma vahel võrrelda ja erineval ajal tehtud erinevad pildid, et need saab oma vahel väga hästi kokku panna ja saab teha nagu suure andmepaki nendest kokku. Et siin on siis minu üks eeluuring, kuidas siis iga väikene täpp siin kaardi peal on siis minu tuvastatud koprala, mida ma tegin siis masinõppe algoritmidega, et mina lihtsalt näitasin neile ainult mõned üksikud kopralad ette, mida siis otsida ja masin ise siis leidis kogu selle pildi pealt nii palju kopralasid ja sellest on ka välja kasvanud siis üks kiki rahastatud projekt, mida ma praegu hetkel teen, kus ma siis üle Eesti tuvastan metsas koprakahjustusi ja see on ka siis suur osa minu doktoritööst. Et suur aitäh teile!